Barusan aku dengar suara kan? Kenapa kamu bisa ada dalam kaca? Apa? Oke, terus kenapa wujud kamu bisa serem banget di sini? Selamatin kerajaan kamu. Ini tempatnya kan? Oke, tapi gimana kalau aku gak ada kekuatan sama sekali? Keturunan Freya. Hai, bisakah saya bertemu dengan Ratu Penyihir? Hah? Kamu Ratu Penyihirnya? Kamu ngapain sih? Ya gak bisa lah, orang aku keturunan Freya. Sekarang keluarin pangeran dari kaca. Kamu gak mau? Keluarin dari kaca atau pangeran?